tamo. Chwng tini chini 26 Asrambari, chwng oro chini YTF tei TWF, chwng duita wings miliwi kaisa tahinani conversation, kok salaikha chwng, chini phainai je bwskangni je chongmari 2023 ni, o chongmari o chwng teibo kaham samung khlaina bagwi, teibo chini YTF no kwrak khlaina bagwi, tei chini bwrwi bodol rok bo tongo, bongni bwrwi bodol rok bo kwrak khlaina bagwi chini Asrambari o ekdom 100 bisingo 100% no joto Tipra Motha o mane vote wngnani bagwi chwng tini kaisa kok chaplaikha. Hingke chini mo kok chalaimani khub success nungkha, bwrwi rok bo phaibaikha bongni TWF ni jotono block committee ni, tei YTF ni to block committee bade bade kwbangma jotono phaikha. Hingke chwng abono naio je mo 2023 ni mo paithak soba o Bubagrani je last fight, chini Tiprasani last fight, o last fight o chwng jesa khe phano chini Asrambari no chwng 100 bisingo 100 no Tipra Motha no ekdom kwplai khaiwi, kwbang vote bai kwplai khaiwi chwng pairi rinai, jesa phano bachathung, abo chwng tam hinani chwng abo naiya, Bubagra je rimani chwng abono gosinai. Hai phano tabukbo je chini kwchak khainai rok, CPM khainai rok, BJP khainai rok, ba IPFT ni kisa misa tongkho, chwng borokno bo bujoknai, borokno bo kwcharnai, hingke o thansa ni mari o borok bo phaina wngthun. Borok jodi party kubuni khlaina hingke, boni CPM no tei khlaina hingke borok 2023 ni pore khlaithun, kintu mo chini o last fight o le borok chwngno logi ma rinai, tei logi rithai bo kwlai hai se, tamni borok bo khoroksa Tiprasa. Aswkno belai belai hambai.